Hpawnˬ mehˍ-oꞈ, yawˇ hui nyi. Eˇfeˇsuꞈ meuˍ awˬ jawˇ Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ uiˍ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ anˉ hui loꞈ ehˉ bon nehˬ awˬ. Hui aˬ, aˬ maˇ laˬ anˉ aˬ guiˇ shiꞈ shiˍ tuˬ htehꞈ htaꞈ awˉ, shu nehˬ jawˇ htaꞈ hui chi hk'oˆ doˬ htaꞈ duˬ, shiꞈ hk'oˍ meuˍ g'awˇ chehˇ tsuhˇ luꞈ hui g'aꞈ hui dawˬ mehˍ. Nawˬ nehˬ mvuhˇ htaꞈ hui gaˇ deuˬ anˉ ngaˉ shiˍ nyaˇ maˇ. Nawˬ a naˆ nyi leh jehˬ awˉ mvuhˇ uiˍ gaˇ kawˆ maˍ ehˉ, a naˆ nyi oˇ uiˍ gaˇ kawˆ maˍ ehˉ ngaˉ shiˍ nyaˇ maˇ. Haiˬ hui chaw haˍ deuˬ anˉ nawˉ maˍ biˇ tcuhˉ iˉ uiˍ gaˇ kawˆ maˍ ehˉ, miˬ yehˇ gaˇ meuˇ hui g'aꞈ hk'ehˇ maˍ ngeuˇ gaˇ, yawˬ haˉ yawˬ ha ngeuˇ ma leh ehˉ hui chaw haˍ deuˬ anˉ nawˉ lawˬ haw uiˍ gaˇ kawˆ maˍ ehˉ, aˬ yawˇ maꞈ jaˍ myawꞈ myawꞈ hui chaw haˍ meh leh nawˉ chaw duˬ hui gaˇ kawˆ maˍ ehˉ ngaˉ shiˍ nyaˇ maˇ. Nawˉ nyi ma g'awˬ mawˇ nyi htaꞈ awˉ, ngaˬ hui g'aˇ duˬ shaˍ zuhˬ g'awˬ myaˇ jeˬ daꞈ hui uiˍ taꞈ, nyi ma cawˬ hui maˍ baw aꞈ. Ehˉ k'awꞈ ngaˉ nawˬ anˉ hui loꞈ ehˉ iˍ baˆ htaꞈ hk'aˉ zaˇ hui ma. Yawˇ behˇ nawˉ ngaˬ anˉ gaˬ hui loꞈ ehˉ nyuˬ mvuhˇ maˇ gaˬ aꞈ. Nawˉ a naˆ nyi awˬ gaˇ ga keu iˉ htaꞈ hui gaˇ kawˆ shaˉ noeˬ haw sheˍ. Iˍ baˆ anˉ byeˇ jehˇ yaꞈ awˉ, yawˇ behˇ nawˬ nehˬ mvuhˇ hui jeˬ anˉ hpaˆ mvuhˇ poˆ awˬ. Nawˬ hui iˍ baˆ anˉ nawˉ maˍ byeˇ jehˇ naˉ, nawˉ jawˇ gaˇ ngaˉ oe awˉ, nawˬ hui chi hk'oˆ doˬ htaꞈ duˬ yuˇ k'oˍ ma. Ehˉ k'awꞈ, nawˉ yawˇ muiˬ teˇ jeˬ mvuhˇ luˬ ngaˇ shiˍ. Niˇkawˇlaˆ chaw haˍ deuˬ mvuhˇ luˬ shaˉ luˬ hui jeˬ anˉ ngaˉ maˍ haw nanˇ hui loꞈ ehˉ, nawˉ k'awꞈ maˍ haw nanˇ aꞈ. Nawˬ naˍ bawˇ cawˬ hui ngeuˇ naˇ, Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ deuˬ anˉ yawˇ suhˉ miˬ yehˇ nehˬ ehˉ nehˬ hui dawˬ anˉ naˇ haˍ awˬ. G'aˬ lehˉ uiˍ chaw haˍ deuˬ anˉ, miˬ yehˇ uiˍ Eˍdeˍ yaꞈ hk'oˆ laꞈ hk'oˆ bawˇ hui dehꞈ hui saˍ laˉ biˬ hui aˬ bawˇ hk'oˆ bawˇ uiˍ a shiˍ ngaˉ biˇ tcuh ma. Saˍmuˇlaꞈnaꞈ Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ uiˍ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ anˉ hui loꞈ ehˉ bon nehˬ awˬ. Hui aˬ, a danˬ beh hui hawˇ hui a shaˍ shaˍ hui g'aꞈ pyeꞈ hui, shiˉ awˉ hpaˆ g'oꞈ dehꞈ laˇ hui g'aꞈ hui dawˬ mehˍ. Nawˉ a naˆ nyi shaˍ zuhˬ mvuhˇ luˬ hui gaˇ kawˆ hawˇ hui, a naˆ nyi iˉ shaˍ shaˍ hui gaˇ kawˆ ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Ehˉ k'awꞈ, maˇ maˇ nyi ehˉ leꞈ naˉ, nawˉ suhˉ muiˬ muiˬ hui meh, Yuˇdaꞈ chaw haˍ maˍ ngeuˇ gaˇ, yawˬ haˉ yawˬ ha ngeuˇ ma leh ehˉ hui chaw haˍ hk'oˆ deuˬ nehˬ, nawˬ a naˆ nyi ja bu ja deuˇ hui gaˇ kawˆ ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Aˬ yawˇ maꞈ nehˬ Saˍdanˍ anˉ taˍ hui aˬ mvuhˇ teˇ mvuhˇ meh. Nawˉ yaˇ daꞈ hui leh g'eh hui hk'ehꞈ hui k'a hui jeˬ anˉ htaꞈ gu. Nehˬ Sanˍ hpaˍ, nawˬ hui chaw haˍ tiˍ pa na deuˬ anˉ htawnˍ anˉ dawˇ hui laꞈ hk'oˆ lawˬ haw awˉ cheˇ naw byaw ni, nawˉ shaˍ zuhˬ yaꞈ mvuhˇ tehꞈ aꞈ. Shiˉ gaˇ keu k'awꞈ ngaˬ anˉ shaˉ jaˇ ziꞈ awˬ. Hk'oˆ loꞈ ehˉ shaˉ jaˇ ziꞈ naˉ, g'aˬ lehˉ uiˍ laꞈ shawnˍ pyeꞈ hui dehꞈ hui jeˬ ngaˉ nawˬ anˉ biˬ ma. Nawˉ naˍ bawˇ cawˬ hui ngeuˇ naˇ, Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ deuˬ anˉ yawˇ suhˉ miˬ yehˇ ehˉ nehˬ hui dawˬ anˉ naˇ haˍ awˬ. G'aˬ lehˉ uiˍ chaw haˍ deuˬ aˬ, nyiˬ po teˇ po shiˉ hui jeˬ anˉ maˍ hpaˇ yaˇ daꞈ meh. Peˍlaˍgaˍ meuˍ anˉ jawˇ hui Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ uiˍ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ anˉ hui loꞈ ehˉ bon nehˬ awˬ. Hui aˬ, biˇ suhˍ nyi hpyaw tcuh hui miˇ chehˇ jaˇ hui g'aꞈ hui dawˬ meh. Nawˉ aˬ ga jawˇ hui ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Nehˬ Saˍdanˍ hui juˬ jaˬ nuˇ maˬ jaˇ gaˇ nawˉ jawˇ hui meh. Nawˉ ngaˬ anˉ shaˉ jaˇ ziꞈ hui meh. Shaˉ jaˇ ziꞈ hui ngaˬ hui gaˇ kawˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ meuˇ g'aꞈ pyeꞈ hui, aˬ diˇ pa anˉ nehˬ Saˍdanˍ jawˇ gaˇ shehˍ ngeh k'awꞈ, ngaˬ anˉ jan hui jeˬ anˉ nawˉ maˍ byeˇ jehˇ aꞈ. Ehˉ k'awꞈ, ngaˉ nawˬ anˉ hui myaˇ jeˬ iˍ baˆ htaꞈ hk'aˇ zaˇ hui ma. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haˍ deuˬ htawnˍ hpaw aˬ ma mawˇ hk'awˇ lawˇ nehˬ hui lawˇ jaˇ dzaˍ awˉ, maˍ htaꞈ maˍ dawˇ hui laꞈ hk'oˆ hk'aˬ miˬ shuˍ nyi meh shuˇ shuˇ awˉ, aˬ joꞈ ehˉ yaˇ shuˍ hpyawˇ hui gaˇ kawˆ baˬ lehˉ anˉ meh nehˬ hui g'aꞈ pyeꞈ hui, Baˍlaˍmˍ nehˬ mehˍ hui tcuh uiˍ dawˬ deuˬ anˉ nawˬ hui chaw haˍ tiˍ pa na deuˬ chaw hteh luˬ hui meh. Hk'oˆ gaˇ duˇ ni, nawˬ hui chaw haˍ tiˍ pa na deuˬ aˬ, Niˇkawˇlaˆ chaw haˍ deuˬ mehˍ hui tcuh hui mehˍ na chaw hteh hui meh. Hk'oˆ miˇ nehˬ, nawˬ iˍ baˆ anˉ byeˇ jehˇ awˬ. Maˍ byeˇ jehˇ naˉ, nawˉ jawˇ gaˇ ngaˉ yawˇ hkawˇ ehˉ oe awˉ, ngaˬ hui hk'aˬ meh anˉ nehˬ doꞈ le uiˍ miˇ chehˇ nehˬ chaw haˍ hk'oˆ deuˬ anˉ ngaˉ guiˇ deuˬ ma. Nawˉ naˍ bawˇ cawˬ hui ngeuˇ naˇ, Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ deuˬ anˉ yawˇ suhˉ miˬ yehˇ nehˬ ehˉ nehˬ hui dawˬ deuˬ anˉ naˇ haˍ awˬ. G'aˬ lehˉ uiˍ chaw haˍ deuˬ anˉ tcaꞈ htaꞈ hui maꞈ naˆ hk'aˬ moˇ ngaˉ biˇ dzaˍ ma. Aˬ yawˇ maꞈ yawˬ g'aꞈ na luˬ anˉ hk'aˬ lo lo hpuˇ ngaˉ biˬ ma. Hk'aˬ lo lo hpuˇ hk'oˆ oˬ hk'oˆ taˆ, chaw mawˇ yawˇ suhˍ hto bon htaꞈ awˉ hk'aˬ lo hk'oˆ zaˇ uiˍ g'aꞈ maˍ ngeuˇ naˇ, nuˇ g'aꞈ hti g'a eˬ chaw mawˇ hk'oˆ anˉ maˍ shiˍ nyaˇ. Saˍdiˍ lehˉ Hk'aˬ liˇ zaˍ aˬ mvuhˇ uiˍ mvuhˬ taˆ g'aꞈ hk'ehˇ anˉ hui loꞈ ehˉ bon nehˬ awˬ. Hui aˬ, yaˇ nuˇ miˬ dzaˍ loꞈ ehˉ nyi awˉ, aˬ hkuiˉ guiˬ shuˉ jeˬ ba htaꞈ hui loꞈ ehˉ guiˇ nyi nyi g'eh hui g'aꞈ pyeꞈ hui miˬ yehˇ hui zaˍ maˇ hui dawˬ meh. Nawˉ mvuhˇ luˬ hui jeˬ ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Nawˬ hui g'oˇ hui gaˬ hui jeˬ, nawˬ hui shaˉ jaˇ ziꞈ hui jeˬ, nawˬ nehˬ miˬ yehˇ hui gaˇ mvuhˇ hui jeˬ hawˇ hui, nawˬ nehˬ oˇ tcuhˉ uiˍ jeˬ anˉ ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Yawˇ behˇ naˆ maˬ tseˇ nyuˬ mvuhˇ nawˉ mvuhˇ luˬ shaˉ luˬ hui gaˇ kawˆ ngaˉ shiˍ nyaˇ ma. Ehˉ k'awꞈ, ngaˉ nawˬ maˬ anˉ hui loꞈ ehˉ iˍ baˆ htaꞈ hk'aˇ zaˇ hui ma. Yawˬ haˉ yawˬ ha miˬ yehˇ g'aˇ duˬ ngehˬ dan hui chaw haˍ ma leh ehˉ hui zaˍ miˇ zaˇ hti g'a pyeꞈ hui, Yeˍsaˍbeˍlaˆ anˉ nawˉ teˇ jeˬ maˍ jaˇ ni hk'oˆ loꞈ ehˉ hpyehˬ htaꞈ hui meh. Aˬ yawˬ mehˍ hui tcuh hui hk'oˆ aˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'a deuˬ maˍ htaꞈ maˍ dawˇ hui laꞈ hk'oˆ hk'aˬ miˬ suh awˉ, htawnˍ hpaw aˬ ma mawˇ hk'awˇ lawˇ nehˬ hui lawˇ jaˇ dzaˍ ni shuˍ bawˬ hui meh. Aˬ yawˬ iˍ baˆ anˉ nuˬ po ni ngaˉ aˬ yawˬ anˉ aˉ yaꞈ biˬ htaꞈ hui ma. Ehˉ k'awꞈ, hk'aˬ miˬ suh hui jeˬ anˉ aˬ yawˬ maˍ byeˇ jehˇ aꞈ. Hk'oˆ miˇ nehˬ aˬ yawˬ anˉ ngaˉ yuˬ zaˇ hk'oˆ taˆ baꞈ dzeh-awˬ. Aˬ yawˬ hawˉ-eu aˬ yawˬ nehˬ ehˉ jeuˇ-euˬ tsawˇ haˍ deuˬ, deuˉ duiˬ duiˬ-eu hk'ehꞈ-eu k'a-eu jeˬ-anˇ hk'oˆ gaˇ yaˇ daꞈ tehꞈ-a. Aˬ yawˬ maꞈ neh aˬ yawˬ nehˬ ehˉ mvuhˇ tzuhˉ yaꞈ-euˬ haiˬ duiˬ duiˬ-eu jeˬ-anˇ aˬ yawˬ maꞈ maˍ noeˬ po naˇ, nyuˬ mvuhˇ aˬ yawˬ maꞈ-anˇ ngaˇ hk'oˆ loꞈ-ehˉ hk'ehꞈ nehˬ ma. Aˬ yawˬ-euˬ mehˬ nan hk'aˇ chaw hteh-eu deuˬ-anˇ ngaˇ shehˍ ma. Hk'oˆ ngeh jawˇ, chaw haˍ yawˬ g'aˬ na luˬ-eu nuˇ nuiˬ nuˇ duˉ dawˬ taw luˬ-anˇ ngaˇ shiˍ nya-eu gaˇ kawˆ, Hkaˍliˇzaꞈ aˬ muˇ dawˬ taw luˬ-anˇ shiˍ leˉ tehꞈ-a. Nawˬ maꞈ yawˬ g'aˬ na luˬ-anˇ yawˬ ha neh hk'aˇ mvuhˇ htaꞈ-eu loꞈ-ehˉ ngaˇ mvuhˇ k'oꞈ nehˬ ma. Ehˉ k'awꞈ, Saˍdiˍlehˇ meuˬ laꞈ hk'oˆ zeˇ luˬ-eu nawˬ maꞈ deuˬ-aˬ, yawˬ haiˬ jeˬ mehˬ-eu co-eu dawˬ hk'oˆ-euˬ mehˬ nan maˍ chaw hteh-a. Nehˬ Saˍtanˍ neh zaꞈ htaꞈ-eu naꞈ duiˬ duiˬ-eu jeˬ leh, aˬ chawˬ ehˉ-eu hk'oˆ-anˇ nawˬ maꞈ maˍ shiˍ nya shiˍ. Nawˬ maꞈ-anˇ k'a beh yawˬ yawˬ maˍ hpaˇ ciˍ hpiˇ ma leh ngaˇ ehˉ-eu ma. Ehˉ k'awꞈ, ngaˇ oˇ ngeh keu ni, nawˬ maꞈ hk'aˇ jaˇ luˬ-eu jeˬ-anˇ tiˍ dan ni tuˇ htehꞈ htaꞈ-awˬ. A shaꞈ shaˍ ngeh keu ni, ngaˬ-euˬ nuˇ hk'anˇ mvuhˇ-eu g'aˬ leˉ-euˬ chaw haˍ-anˇ, chaw jeuˬ dawˬ taw luˬ hk'oˆ taˆ u lanˇ-eu baoˍ ngaˇ biˬ ma. Ngaˬ da neh ngaˬ-anˇ baoˍ biˬ laˬ-eu loꞈ-ehˉ, chaw jeuˬ dawˬ taw luˬ-anˇ suhˉ kawꞈ yuˬ neh aˬ yawˬ u lanˇ-awˬ, miˇ cha uiˍ lanˬ deh pa-eu loꞈ-ehˉ deh pa deh sha nehˬ tehꞈ-a. Shawˍ ga shawˍ muiˉ k'awꞈ aˬ yawˬ-anˇ ngaˇ biˬ ma. Nawˬ naˍ bawˇ tsoˍ-eu ngeu naˇ, yawˬ shawˉ miˬ yehˇ neh Hkaˍliˇzaꞈ aˬ muˇ deuˬ-anˇ ehˉ nehˬ-eu dawˬ-anˇ naˇ haˍ-awˬ.